Temos que quedar. Sí, esta noite. Temos que pechar o tema das licencias. Mira por onde vas. Desculpa, home. Anda que che den. Tes algo que non é teu. Que me contas, tío? Ti sabes de que falo. Tío, tú estás tolo. Dame eso. Que non? O que colliches, dame eso. A Que non. pulseira. Non se cho cola. Que non. Que non, a parte. Dame a pulseira! Ah! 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 A ver si nos toca la lechería. Yo creo que tampoco. Si nos contratarán para trabajar. Compra barato, un euro, un euro.